Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 4 tarík Epril 2026. Onorár muúntu Arkanor zominor bútore duiyán ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé de asé Mog bagi ókkolor torfóttun, Mog bagi ókkolor midiya ókkole zin Rohingya koumor átiyar dóijje de parti ókkol asé, tarár nam loi loiyaré de asé tará Rohingya koumor azadilla, Arkanor mozlum koumor hókolla uiththé de noó hén híyaré elan gorédde, inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Bormar hékultun Bangladecór hékule becá beci gaza faní ókkol loiyaré gólibolla buliyaré Mog bagi ókkole kucíc goijjé de Bangladecór sorkaror torfóttun lorai hoódde, inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Busidongottun de asé din bodin musolman ókkolore de asé Mog bagi ókkolor torfóttun dóri loi zai baade becá beci maiddór ókkol gorí thiañ foicá ókkol gunári lor hoódde, inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró Bangladecór muhajir refuji kempottun Rohingya koume de asé zibá añárar Háfez Ataullah sáf asé, híbare de asé Bangladecór sorkaror torfóttun rehái gorí dibolla, Arkanor zobinot zaiyaré Mog bagi ókkol loiyaré faik gorí faribólla buliyaré abbar eri dibolla buliyaré hoódde, inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí de asé foila cúrur mazé Arkanor zobinor bútore zin Rohingya koumor freedom fighter ókkol, zin niki Arkan Rohingya Salvation Army ar oinno oinno gurufór nam loi loiyaré de asé Mog bagi ókkolor torfóttun sáf sáf gorí lekédde zin ARSA asé, zin RSO, ARA, zin niki asé, tarár torfóttun de asé zin niki Arkanor zobinor mazé bacinda ókkol asé, taráre duk dibolla buliyaré, tokolif dibolla buliyaré kucíc gorér. Toi zin niki Mog bagi ókkolor torfóttun hoódde asé, hítara Arkanor zobinor mazé cánti dibolla buliyaré honó halotor mazé nosá. Toi aró de asé tarár torfóttun hoódde zin niki riport ókkol hoódde Mog bagir midiyar mazé zanaiyé de asé, Arkan Armire zin niki hóbor hoiyé de asé, hín de asé kessú Rohingya koumor zanoiya ókkolor torfóttun, Rohingya koumor bútore kessú manúic ókkolor torfóttun de asé riport ókkol zanaiyé, hén híyaré de asé Mog bagi ókkolor midiyar torfóttun hoór. Toi hás gorí de asé onorá zano, Arkanor zobinor bútore zin niki Rohingya koumor freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun mozlum Rohingya koumor hókolla, Arkanor zobinor azadilla buliyaré din bodin kucíc mehénnot gorér, lamba thaim foijjonto Arkanor zobinor mazé zalem sorkar loi, ar ehónor thaimor mazé zibá zalem bagi asé, tarár loiyaré de asé fight gorar mazé asé. Toi alhamdulillah, din bodin de asé Mog bagi ókkolore mari mari de asé jahannamor mazé loi zadde onorá foittí zona dikór. Zin niki Mog bagi ókkolor torfóttun aró elzam ókkol lagadde, zin niki ARSA, RSO, Islami Mahaz, ARA, zedún niki guruf ókkol asé, tará de asé din bodin Arkanor zobinor mazé dhahati ókkol goríbolla buliyaré kucíc gorér, awam pablikor uore de asé hámla goríbolla buliyaré kucíc gorér hén híyaré zin Mog bagir midiya ókkol asé híne lekér. Hás gorí de asé onorá foittí zona zano, zin niki Mog bagi ókkolor midiya ókkol asé, tarár torfóttun din bodin misá zútha elzam ókkol lagaiyaré aiccé. Ehónor thaimor mazé yó Rohingya koumor nam loiyaré de asé misá elzam ókkol lagaibolla buliyaré kucíc gorér, añárar koume hín hanot nogolaiba buli acá gorí. Toi aró de asé Bangladecór hékultun goto haliyar thaimor mazé gaza nicá faní ókkol Mog bagi ókkolor torfóttun Bangladecór zobinor mazé de asé golaibolla buliyaré saiyé. Toi Bangladecór sorkaror torfóttun hóbor faanor harone, hóbor faiyé de híyanolla buliyaré golaibolla buliyaré mouka nofa. Bangladecór sorkaror torfóttun loraiyaré de asé arekbar Arkanor zobinor mazé wafes Mog bagi ókkolore golai diyé hén hoódde dahá zar. Toi hás gorí de asé aró niki zin Bandorbon elakattún, Kagrasuri elakattún Mog bagi ókkololla zine malamal ókkol, saman ókkol loi zabolla kucíc gorédde asé, taráre de asé Bangladecór sorkaror torfóttun din bodin greftar goríbolla buliyaré kucíc gorér hoódde dahá zar. Ar de asé din bodin de asé dóri felédde manúic ókkol híinoré de asé becá beci kanun mutafek de asé sáza diyaré zaibo hoiyé de dahá zar. Toi hás gorí de asé aró Mog bagi ókkolor torfóttun Busidongor mazé de asé musolmanor góre góre fara fara zaiyaré de asé becá beci thiañ foicá ókkol, dómki ókkol diyaré lor hoódde dahá zar. Arkanor zobinor zin niki Busidongor mazé, Mondur mazé manúic ókkol bocobac gorédde asé, tará becá beci Mog bagir héçamottún zulumor mazé, ottasaror mazé de asé zibon zabon gorér hoódde dahá zar. Yahá tok ki goto haliyar thaimor mazé yó de asé duwá Rohingya koumor moraré faiyé Mondur uttore. Toi hás gorí de asé din bodin cóhid gorí féler musolman ókkolore Arkanor zobinor mazé zin Mog bagi ókkol, zin ducmon ókkol asé, hítarar torfóttun híinor bodola loibolla buliyaré Rohingya koumor freedom fighter ókkol, Arkan Rohingya Salvation Army ókkol de asé din bodin kucíc mehénnot gorér. Allah pake de asé ARSAr báiyaindóre mujahidin ókkolore de asé ducmon ókkolor Mog bagi ókkolor mukabelattún zitai raikké, bekkúnore de asé Allar hañsé dua goríba. Toi aró de asé Bangladecór muhajir refuji kempottún de asé becá beci Rohingya koume, becá beci zibá añárar Háfez Ataullah Amir Muhtaram Abu Ammar Jununi Háfezahullah asé, híbare de asé Bangladecór sorkarore rekuwes gorédde rehái gorí dibolla buliyaré, zelhanattún halas gorí dibolla buliyaré. Rohingya koume de asé híbare becá beci mis goré, Rohingya koume híbare de asé becá beci saport goré, hás gorí de asé ulamaye keram ókkol óiti, masum ókkol óiti, ar de asé talebul elem ókkol óiti, becá beci Rohingya koumor zibá amir asé Háfez Ataullah, híballa buliyaré becá beci Allar hañsé dua goré. Ar Bangladecór zibá naya sorkar uiththé, Mistar Tarek Rohman fodán montiri, híbare rekuwes ókkol goré Rohingya koume, zibá añárar Abu Ammar Jununi Háfezahullah, híba Arkanor zobinolla, mozlum Rohingya koumor hókolla buliyaré Arkanor zobinor mazé mehénnot goijjíl. Toi Bangladecór zobinor mazé ze honó ekkán hame dabai goríbolla, elaj goríbolla goríbolla aiccé de endilla thaim mazé Bangladecór sorkaror torfóttun gereftar goijjé. Te hás gorí de asé ziyán border kesor de asé sáza asé híyan diya ónor foreyó aij foijjonto de asé eri no de híyan loi buli becá beci ocánti perecanir sáte de asé zahir goródde dahá zar. Te añára yó acá gorí zibá Háfez Ataullah asé, mozlum lidar híbare de asé onora ziyól hánattún halas gorí diba buli, rehái gorí diba buli acá gorí. Te aró de asé Rohingya koumor din niki mujahidin ókkol asé, tarár torfóttun de asé becá beci Rohingya koumor de asé, mozlum Rohingya koum zedúggun asé añára bekkúnore de asé Arkanor zobinor mazé zaibolla buli aré, Rohingya koumor hókolla buli aré de asé lorai goríbolla buli becá beci dawot ókkol der. Onora bekkúne de asé Arkanor zobinot zaiyóre fottí zone Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla mehénnot kucíc goríba buli acá gorí. Te aij foijjonto zedúne kucíc goródde, mehénnot goródde asé, Allah pake de asé tarár fottí ekkán musibotor hefazot gorók. Allah pake tarár ducmon ókkolor mukabelattún zitai rakók. Allah pake añáre yó onorare fottí zonore nizor hókolla, nizor azadilla, bekkúne nizor wotonor mazé zaiyóre ducmon ókkol loi de asé lorai gorí faribólla, fight gorí faribólla de asé Allah kobul formok. Toi hás gorí añára Rohingya koumor bútore zedún niki átiyar dujjé de party ókkol, group ókkol asé, bekkúnore de asé Allah pake ettefak ettehad nosib formok. Ar zodi ze honó ekkán ektelafor zoriya ettefak ói no failleyó, ze zindi fare híndin añára sai zendilla gorí mehénnot gorér, añára sai zendilla gorí Mog bái ókkole jahannamor mazé loi zar. Héndilla onora yó fottí uggwá partyr maze ze zeddúrot asó, hé durottún de asé Arkanor zobinor Mog bái ókkolore, ducmon ókkolore hótom goríbolla mehénnot kucíc goríba buli acá gorí. Te añár hotá óilde eddúr, añí Mufid Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.